Vairampur Part 3 soile do nang o kan Indian milar ho hi an lar nei na ken tel wange an kop pui teler san rin omlau san an hrat riau mai kati beise an phalo hlom riau Miss Universe le Miss World title nei phachin te po mi pa lo chu pui tok te an oma an ho riau intivem ole kan Bollywood star hote an love life mangai na jin kong lam chet dar leng o Ahmasab Peratan Karan Singh Grover actress Strada Nigam nen anin nei thina ma se anin nei na chuan thlasom er or ba ka dailo anin kar chhiat chan po hi karan rin omlo wang nia soyani a anin then nu reilo te a karan chu show dil mil gaye a changin chuta chuan actress Jennifer Winget kasotia snehai kha nen intongin an film in ngai zong anga an chan chu atak rama ron changin mangai na khura zoi muangin an tlup duna ti chuan kumsang hi sompania in kut suyin Jennifer chuan karan chu aringin athinlung zong zong in mangaya karan kyanga chuan mi big mi special tak nia in shat thin thute a soifawani hun reilo te chunga tan anin nei na chu a hlim omin soisel bo ang mai ania ma se muang changin anin kara khi aron oma karan chu Jennifer laka in la sang tual tualin anna a ngor ru a pe a film chana actress nen in him nai therin kumsang ni sompali alo ni meu chuan Jennifer le karan te chu official takin anin chen ta nge a kumsang ni somparuka karan chuan avoi thumna atan bipasha basu chu nupuyeta nei le in karan chuan bipasha chu amangai diktak a thu laf ti na kawani hei po ton na piang mangai ber theizel ang chi kha a thu laf kan ni veng ti ka va hlau tak adot lea Amisha Patel ka